Horas amang inang, pajumpang hita muse di channel YouTube nami on, marhite angka pikiran nami na mungkin boi mangurupi pamorahon hita di na mangarade hita di turpuk jamita na naeng sipasahatonta di partangiangan songon i nang di parmingguon siganup minggu. Di tingki on naeng patolhason nami tu hita pikiran nami, mungkin boi mangurupi hita, taringot tu jamita di ari Minggu tanggal 21 Juni 2026, turpukta i ma sian 1 Musa bindu 21 ayat 8 sahat ro di ayat 21. Amang inang, dung tangkas hujaha hami turpuk on jala hupahusorhusor hami, on ma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na parjolo, taida ma dison sada konflik keluarga, molo somal manang na hea tatonton drama keluarga, adong do ende na sering rupani diendehon angka ina manang angka naposo na manonton, i ma Ku Menangis. Ya, betapa kejamnya dirimu kepada diriku, ya, i konflik keluarga, ditadingkon, manang perceraian, manang diusir, sude na hal-hal na masa di tonga ni keluarga. Jadi di turpuk on pe taida sada songon drama keluarga, i ma taringot tu keluarga perjanjian, i ma si Abraham dohot si Sarai. Alai di tonga-tonga ni parrumatanggaon nasida, ingkon masa muse, didapothon si Abraham si Hagar, ala disuru si Sarai, ala so dapotan dope ibana dianakhon. Dung rupani dipasupasuhon Debata bortian ni si Hagar, lupa ibana posisina, gabe songon na dilesengi manang na dileai ibana do si Sarai. Sempat do diusir ibana nian, alai disuru, surusuruan muse mulak, ala dipadanhon ingkon bangsa na balga do anakna na naeng tubu i. Gabe paduahon muse dung tubu, adong ma muse konflik keluarga, disuru si Sarai ma si Abraham laho muse mangusir manang na palaohon si Hagar dohot anakna i na margoar si Ismail. Jadi konflik keluarga on rupani anggo hita na mamereng mungkin bisa saja kita menyalahkan beberapa orang, mungkin Sarai kenapa menyuruh Abram, tetapi kita juga bisa kenapa Abram mau, seharusnya tidak sebagai orang yang dekat dengan Tuhan, tetapi dia mau, kemudian harusnya juga tidak diusir, itu tidak adil karena permintaan, tetapi kenapa diusir? Jadi beragam penilaian dalam konflik keluarga na boi masa idaonta rupani di turpuk on. Jala di budaya timur pe di tingki i, Timur Tengah, ndang adong aturan molo istri paduahon rupani dalam pemahaman nikah siri, gabe inanta paduahon ma i istri kedua, daong. Molo budak, tetap do budak. Alani do boi do ibana diusir. Jadi secara hukum manang secara aturan nasida, diusir pe na boi terjadi do i. Sintong do i di peradaban nasida di tingki i. Alai mungkin penilaian pembaca itu tidak benar. Hape molo budak tetap do budak. Justru sasintongna molo so langsung kalut manang bingung si Hagar rupani, dia bisa melihat dua posisi yang sangat menguntungkan dari hal itu. Na parjolo rupani gabe merdeka do ibana tanpa harus penebusan. Ai molo budak kan ingkon ditobus do. Hape on daong, ala diusir ibana gabe merdeka nama tong ibana. Pembebasan do itu ibana. Jala di kisah na berikutna, taida memang gabe dapot ibana do sada pasupasu sian Debata, i ma marhite sumur ni aek. Jadi drama keluarga on ndang disi fokusta. Boha do, boasa gabe songon i, boasa songon on, na tabereng, si Ishak do anak perjanjian. Ba anggo si Ismail tubu alani konflik keluarga na so berada dalam konsep master plan ni Debata rupani. Alai tung pe songon i, na istimewa di turpukta on idaonta kan, tung pe songon i, tung pe itu adalah hasil dari ketidaksetiaan mereka sebagai keluarga dan hasil dari apa yang kita sebut pekerjaan manusia, ulah manusia melalui Abraham, bukan merupakan sesuatu yang disarankan atau diusulkan oleh Tuhan, tetapi Tuhan pun memelihara Ismail. Kan i do na istimewa di turpukta on, dipelihara jala ndang diloas ambolong rupani. Dung dilehon si Abraham bohal na boi sipakeon nasida, mungkin ndang taboto sadari dua ari, alai dung habis i gabe lam bagas ma arsak ni si Hagar. Panik ibana rupani. Gabe ndang diboto ibana be aha be na patut sipatupaon ni ibana, dipatupa ibana ma angka na so patut sipatupaon songon sahalak ina. Alai disi tabereng sada istimewana dibuka. Di bahasa Indonesia, Tuhan membuka matanya kemudian melihat sumur. Di bahasa Batak didok disi rupani, dung i dipatonggor Debata ma mata ni si Hagar. Jadi dibuka, dipatonggor. Sian, kenapa bisa matanya tertutup? Ya, itu boi taantusi ala ni kekalutan, kekhawatiran, kecemasan yang berlebihan, sehingga sering kita tidak melihat solusi, walaupun solusi itu sebenarnya ada di depan mata. Oleh sebab itulah di epistel dikatakan, "Janganlah khawatir," melalui perkataan Tuhan Yesus. Jadi, dari peristiwa Tuhan membuka mata Hagar dan kemudian ia melihat sumur di hadapannya, mengajari kita bahwa berbagai persoalan dalam hidup, kekalutan, kecemasan, ketakutan, bisa menutup mata kita untuk melihat satu solusi yang sesungguhnya berada di depan mata. Kita terlalu panik, kita terlalu khawatir. Kita tidak menemukan jalan yang menurut kita yang harus kita lalui. Lalu kepanikan, kekalutan, persoalan, berbagai macam pergumulan itu dapat menutup solusi-solusi yang sesungguhnya ada di depan mata kita. Jadi yang dibutuhkan adalah sebenarnya ketenangan. Janganlah kamu khawatir. Janganlah kamu takut. Dan dalam relasi dengan Tuhan, Tuhan menolong kita. Sebab dengan dirinya sendiri Hagar tidak mampu lagi melihat solusi. Tuhan membuka matanya, kemudian dia melihat sumur yang berada di hadapannya, yang memberi kehidupan baginya. Demikianlah dengan relasi kita dengan Tuhan, kita dapat melihat hal-hal yang menjadi solusi dari persoalan kita. Bahkan pada saat itu kita bisa sebut Hagar mungkin bukan orang yang berseru kepada Tuhan, bukan yang langsung berseru kepada Tuhan, tetapi meskipun demikian, Tuhan menolong dia. Tuhan mendengarkan suaranya. Walau dalam pemahaman iman kita mungkin mengatakan pada saat itu dia belum orang yang beriman kepada Tuhan. Tetapi sekalipun demikian, Tuhan memperhatikan. Jadi, sian turpukta on idaonta, ndang tarbatasi jolma pangurupion ni Debata. Manusia tidak bisa membatasi perbuatan, pertolongan, kasih setia, keadilan Tuhan. Tuhan bertindak, berbuat seturut kehendak-Nya, dan tiada siapa pun, satu orang pun yang dapat menghalangi, menghambat. Dan perbuatan Tuhan, pemeliharaan Tuhan itu bukan berdasarkan status, bukan berdasarkan apa yang dipunya seseorang, apa yang dimiliki seseorang, tetapi Tuhan mengasihi oleh karena Dia mengasihi, oleh karena kemurahan-Nya. Jadi sian i do idaonta lam bagas turpuk on rupani, tung pe na so masuk nangkin si Ismail dalam konsep keselamatan i, alai diurupi Debata do ibana, diurupi do ibana di pardalanan ni ngoluna, bahkan dilehon sada janji, ibana ingkon bangso na balga. Dengan demikian kita menyimpulkan hanya Tuhan yang mampu menunjukkan jalan-jalan yang benar untuk kita lalui. Hanya Tuhan yang mampu menunjukkan solusi-solusi yang tepat atas segala persoalan kita. Berserulah kepada-Nya dalam waktu kesesakan. Dia akan menolong.